Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo bosku, hari ini kita di perkebunan singkong bos ya. Ini kita mau meriris burung remetuk nih ya, tuh. Ya, burung remetuk ya. Aduh, gambarnya agak ngeblur. Oke lah, nggak usah lama-lama, kita langsung kita rilis ya. 1, 2, 3. Oke, mantap bos ya. Salam lestari bosku.